Mes chers compatriotes, bonsoir. Mo ti anvi premierman remersie tou bann dimoun ki'nn avoy nou bann mesaz de sinpati e bann mesaz de sipor dan sa bann moman extreman difisil ki nou finn pase la. Mo ti anvi osi remersie Bondie pou lefet ki'nn sov lavi mo ser e ki'nn sov lavi de mo nies. Mo bizin dir ou ki mo ena enn sel ser e mo ena enn sel nies. E seki inn arive, zame mo ti kapav imazine ki pou ariv enn zafer koumsa. Me mo anvi montre ou laverite lor tou seki inn pase, pou ki ou kone exakteman kouma sa inn arive e ki responsabilite ena de ki dimoun ladan. Alor, mo pou koumanse par montre ou zimaz ki nou'nn gagne pou sa zour la, merkredi, le 8 desam. Kouma ou pou trouve lor lekran, ou pou trouv loto de sa dimoun la pe vini. Ler se 14 er 58 e ou pou trouv loto la pe sort depi dan kote drwat, li pe roule, li pe vinn devan lakaz kot mo ser. Ou pou trouv loto la arete e ladan ou pou trouv so misie pe desann. Li'nn pran letan, li'nn tir bann zafer dan loto e li'nn desann avek, ou pou trouve enn lanvlop dan so lame. Dan sa lanvlop la, li ti ena enn kouto ki li'nn aste. Ou trouv lanvlop la dan so lame, li pe marse. Li'nn servi so lakle, li'nn ouver laport, li'nn rant andan. E kan li'nn rant andan, mes chers compatriotes, li'nn kriye mo ser ki ti aletaz, e li dir li koumsa, si li kapav desann enn ti mama, li ena anvi koze enn de minit. La, mo ser inn desann, kan li'nn vinn dan salon, li'nn trouv li pe asize lor sofa avek sa lanvlop la akote li. Li get mo ser, li dir li kouma, eski to ti pou kapav fer enn kafe pou mwa? Mo ser inn dir li, bon, be oke. Li'nn sorti, li'nn al dan lakwizinn ki zis akote, e li'nn rant kot kafetier. Lakwizinn la tipti, pena boukou lespas ladan. Apre enn ti moman, kouma li pe fer kafe la, li santi enn lafors vini deryer li. Li galoupe, li rant dan lakwizinn, li'nn tir sa kouto la depi dan sa lanvlop ki li amene la, enn gro kouto, e li'nn koumans pik mo ser partou. Dan so likou, dan so bavant, li'nn koumans pik li ser lekote, mo ser inn tom an long anba, disan partou. Enn sans so tifi ki ti lao, inn galoupe, inn desann, li'nn trouv li pe azenou, pe pik mo ser kout kouto, li'nn pous li, li'nn debalans li, e li'nn trap sa lam kouto la, li'nn ris sa lam kouto la, so lame inn koupe, e li resi tir kouto la dan so lame. Lerla li'nn leve, li'nn get kot levie lakwizinn, li'nn trouv enn lot ti kouto avek enn lamans kouler rouz. E li'nn pran sa ti kouto la, li'nn koumans pik mo nies avek sa dan so ledo. Letan sa, mo ser inn leve, inn resi sorti depi dan lakwizinn la, mo nies inn pous li, li'nn baskile, li'nn al dan enn lot pies akote, e mo nies inn gagn letan ris sa laport la, blok trap serir la, li pe rise, rise, pa pe les li vini. Tou seki inn pase, mes chers compatriotes, inn pas dan 6 minit. E ou pou trouve kan li pe sorti, premie kou li sorti depi dan lakaz la, la nou get lor lekran, ou pou trouve inn ariv 15 er 05 42. Bon, ou pe trouve lor kote drwat lekran, ou pe trouv kouto la dan so lame, samem kouto ki li'nn aste, li'nn amene. Ou pou trouv sa kouto la kouma pwint. Mo pa konpran kouma enn dimoun kapav al aste enn kouto pou touy so madam, pou touy so zanfan. Aster, nou zwe video la, ou pou gete ki li fer. E li pe mars ver so loto. Kan li ariv kot loto, ou pou trouve li rod ouver loto, li'nn bliye so lakle loto andan, li regaloupe ek so de kouto dan so lame. Kouma ou pe trouve lor lekran, li ena de kouto, enn gro kouto ki li'nn aste, li'nn amene dan so lame kote gos, e ki ena enn lot ti kouto dan so lame kote drwat. Li rant dan lakaz la. Ou pou trouve ki apre enn ti mama, 15 er 06 06, li resorti dan lakaz la. Ankor enn fwa, ou pou trouve, li ena de kouto e so lakle loto. Sa kout la, li marse. Kan li ariv kot loto la, ou remarke ki li get andan, li realize li'nn bliye kiksoz, li regaloupe, li rerant dan lakaz la ankor ek bann kouto la dan so lame. Kan li rerant dan lakaz la, li pas 15 segonn ankor, li'nn al rod enn zafer, E antretan, mo ser inn gagn letan kriye vwazin, dir apel lapolis, ou trouv li resorti, e linn pran so lakle, linn lok laport la avan li sorti, pou ki bann la pa kav vinn deryer li, bann vwazin, si vini, pa kav vinn deryer li. E sa fwa la, li galoupe, li al ver so loto, ou pou trouve, li rant direk kote sofer, li pran so bann kouto, li gard dan loto, 15h06:47, li rant dan loto, 15h06:55, li kondir so loto, li sove, li ale. Antretan, mo ser inn pas par deryer, linn kriye vwazin e linn dir apel lapolis, telefonn mo mama, e ou pou trouve ki mo ser pe galoupe, pe sot baraz pou al kot vwazin de lot kote pou rod sekour. E mo nies pe marse ek ena kout kouto ki linn gagn dan so ledo, ou pou trouv disan lor so ledo. Anmemtan ki mo ser pe rod led, enn vwazin inn vini. La ou trouve mo ser inn al koz ar vwazin la, linn explik li ki pe arive, e anmemtan vwazin la pe dir, get so loto, li pe pase, linn sove, linn ale. E ou trouve mo ser avek sa vwazin la, 15h07:59, zot inn marse, zot inn fer letour, zot pe rerant par devan, e ou trouv sa kantite disan ki ena lor li la. Li rod ouver laport, me boug la inn fini lok laport la, inn ale. La ou trouv so tifi inn vini avek lisie, ena disan partou lor li. Li gagn kout kouto dan likou ki'nn rant direk ziska kot lezo par deryer, me selman li pa'nn koup sa arter prinsipal la. 2 milimet akote, li ti pou fini koup sa arter ki ena la. Li gagn kout kouto dan so bavant, sir lekote, li'nn bloke, se anpese kan boug la pe donn li kout kouto, so bann tandon inn sort deor. Inn resi fer loperasion, inn resi fer koud tou. Mes chers compatriotes, ena boukou zistwar ki pe rakonte lor zournal, mo trouv lor MBC osi, ena bann zafer ki zot pe rod fer ou krwar sa dram la ti ena pou fer avek divors. Les mo dir ou ki kan sa zafer la inn fini arive merkredi le 8, de zour apre, mo'nn gagn enn let FSI ti avoy mo ser so misie, ki'nn travay 18 an a la FSI. E li marye depi 20 an e li ena enn tifi 17 an. Kan li'nn gagn sa let la, le 29 novam, pou li, li'nn debousole konpletman, parski zot inn met enn bann sarz kont li ki li bizin reponn. Zordi, sa let la, se samem koz tou seki finn arive. Zame pa ti ena okenn petision divors avan ki FSI inn avoy sa let la. E mo pou dir ou, le 29 novam, mo ser ti lakaz, li pe work from home, li travay dan enn labank, e li pe travay depi lakaz, kan enn dimoun depi FSI inn vinn dispatch sa let la kot li, inn fer li signe, inn donn li sa let la, inn dir li pou misie sa, se enn let disipliner. Mo ser inn dir li, be kifer ou pa donn li let la dan travay mem, kifer ou vinn kit sa lakaz? Li dir, non, mo gagn instriksion pou vinn kit sa lakaz kot ou. Mo ser inn pran let la, inn garde, kan so misie inn retourne le 29 novam, li demann li ki'nn arive, ena enn let ki'nn gagne, li pa'nn ouver let la, li'nn donn sa so misie, li dir li, be ki'nn arive, kifer inn gagn let disipliner? E la, li dir ki bann la pe met sarz lor li, zot pe rod frem li pou enn zafer ki swadizan li'nn fer enn akt de harassment avek enn tifi dan biro. E mo pou dir ou fran, mo ser inn demann li boukou fwa montre let la, li pa'nn rod montre let la. Li dir non, pe met enn fos sarz pou fer enn lot dimoun, enn lot madam gagn so plas dan travay. Alor, li'nn al get so avoka pou li debrouy so bann zafer. Mo ser inn ariv kone ki, ofet, dan sa let la, ti ena enn de bann zafer konsernan enn tifi dan travay, enn intern, e mo ser inn dir li kouma, be kouma to kapav fer enn zafer koumsa? To mem to ena enn tifi 17 an, si dime enn dimoun ti fer sa avek to prop tifi, be ki to ti pou fer lerla? De zour apre, ce n'est que le mercredi 1er desam ki mo ser inn al get enn avoue. E li'nn al dimann avoue la konsey lor si li bizin rant enn kes divors. Savedir tou zistwar zot pe rakont ou lor divors, se koz sa dram ki'nn arive la, li pa vre ditou, parski seki'nn arive, se sa let kot FSI inn sispann so misie, kan misie la inn gagn sa, se sa ki'nn koz problem. Mo'nn resi gagn sa let la. Mo pou met sa lor lekran pou montre ou ki ena dan sa let la an tout transparans, pou ki ou kapav fer enn zizman. Zot inn avoy enn mail a tou bann staff pou dir ki li finn sispann depi dan so travay e zot finn dir ki li nepli ena akse pou vinn dan sa batiman la, dan sa biro la. Alor, nou get sa let la lor lekran pou ki ou konpran. Date le 29 novembre 2021, ki ti enn lindi, adrese a Jasraj Ardwar, Senior Manager Capital Markets, e li dir li ladan request for explanation. Nimero 1, li dir li, "We wish to inform you that on 26 novembre 2021, ena enn mamzel, intern, posted in Capital Markets Cluster has reported the following." E ena sink zafer ki inn ekrir ladan. Premierman, li dir ou, "Since she joined Capital Markets Cluster in September 2021, you have repeatedly been asking her to come to your desk and you have been asking her personal question." Sa se premie repros ki zot inn fer ar li. Deziem, "You have told her a few times that she should be maintaining good relationship with you, as you will be the one signing her testimonial at the end of her internship." Sa se deziem repros ki zot inn fer li. Trwaziem, "During the last week of October 2021, you again asked her to come to your desk and you told her to take a seat. While talking, you gave her a small tap on her thigh, taking into consideration that she was wearing a dress on that day." Trwaziem repros ki zot inn fer li. Katriemman, "In November 2021, she had a work-related meeting with you, during which you were constantly trying to deviate from the subject matter." E li donn lexanp. Li dir, "For example, you were asking her for opinion on which tattoo you should get. You also questioned her about not coming to your desk anymore, to which she replied that she was social distancing. After the meeting, you asked her to come to your desk so that you could chit-chat with her." Sa se katriem repros. Sinkiem repros, you inform enn lot madam that you were very annoyed with sa mamzel la following the meeting mentioned above and has constantly been complaining about sa intern la being so stony towards you. Sinkiem repros. Ala ki ti ena dan sa let la, ala sink repros ki zot ti fer. Deziem paragraf, li dir, "You are hereby requested to provide your written version on the above averments by 1er desam 2021, by close of business." Le 1er desam 2021, mes chers compatriotes, se de zour apre ki sa let la inn avoye, let la date le 29 novam 2021. Inn donn li zis de zour, kan tou dimoun kone, dapre lalwa, ou bizin donn enn anplwaye 7 zour pou li reponn. Paragraf 3, li dir ou, "For inquiry purposes, you are being suspended with immediate effect until further notice." Paragraf 4, li dir ou, "You are hereby being informed that you will not be allowed access to the FSC premises during this period." E sinkiemman, li dir ou, "You are required to ensure a proper handing over to your supervising officer prior to leaving the office." Sa let la, kouma ou trouve anba, li signe par Chief Executive FSC, Daneswarnath Thakur. Alor, mes chers compatriotes, ena boukou kestion ki poze lor sa let la. E se sa let la mem ki'nn koz tou problem ki finn arive divan. Mo redir ou, zame pa ti ena okenn petision divors le 29 novam 2021. Ce n'est que 2 zour apre ki mo ser inn al koz ek enn avoka, e la osi mo bizin dir ou ki avoka la inn konsey zot enn divors alamiab, li'nn koz ek so misie, zot inn asize, zot inn tom dakor lor tou seki zot ena pou tom dakor. Sakenn inn avoy so email avoka la pou dir ki zot pe agree avek lalinn par lalinn tou seki zot inn tom dakor. E merkredi le 8, avoka la inn dir zot vinn dan so biro a 10 er lematin, zot inn ale. Zot inn asize laba, avoka la inn rakonte ki tou inn pas tre bien, pa ti ena okenn animozite. Kan zot inn sorti kot biro avoka Hennessy Tower, pou al kot batiman Lakour Siprem, lari Edith Cavell, zot touletrwa inn al dan loto mo ser, li, so misie, avoka la osi, e laba zot inn pas zot letan dan lakour pou fer zot bann papie. Kan zot inn fini fer sa, avoka la inn res lakour, li'nn dir bann la li ena ankor kes. Mo ser so misie inn dir li kouma si li kapav donn li enn lift, kit li kot li'nn apark so loto laba. Ti ver 11 er edmi, mo ser inn donn li enn lift, inn al kit li kot so loto ti park, kot li'nn apark. E depi laba, li, li'nn ale, mo ser ti ena lezot travay dan Port Louis li'nn al fer, e li'nn retourne ver 2 er dan Cyber Village, kot li reste. E kouma ou'nn trouve taler la dan video ki mo'nn montre ou, se a 2 er 58, savedir preske 3 er, so misie inn vini, inn fini aste kouto, dan enn sipermarse, inn met dan lanvlop. Aster, sa lanvlop la, mo bizin dir ou, nou trouv sa lanvlop la. Dan sa lanvlop la, ti ena kouto, sa mo ser inn explik bien, me ti ena osi enn bwat zalimet. E ou pe trouv lanvlop la lor lekran, sa mem lanvlop li ti pran, li ti marse, li ti rant andan. Mes chers compatriotes, mo pou fer enn apel a tou dimoun ki travay dan FSI. Mo ena enn sel ser, mo ena enn sel nies. Zot pa ti merite seki inn ariv zot, zot pa ti bizin blese koumsa, gagn kout kouto ek tromatize avi par seki inn pase. Sa let ki FSI inn avoye la, le 29, se sa mem ki inn koz tou bann problem ki finn arive apre. Me mo pe trouve ena bann zafer ki pe ekrir, mo pran leka de Waza FM. Mo montre ou lor lekran e ou kapav zize oumem ki pe deroule aster. Inn ekrir ladan, Randy Ardor, le beau-frère de Roshi Bhadain, un cadre très apprécié à la FSI. Be mo'nn fek montre ou let, ki kalite let zot inn avoye le 29 novam. E mo'nn montre ou ki li pa ti ankor gagn lokazion reponn sa bann sarz ki zot mete kont li la. Me selman zot ti fini avoy mail tou bann staff pou dir ki inn sispann li, ki inn interdi li akse a batiman de FSI. Dezieman, mes chers compatriotes, mo pou dir ou osi ki mo'nn remarke lor lagazet yer, lor Défi Plus, ena enn gro paz front page, inn mete kouma ki lakoz di dram, se le divors. Me se pa vre. Le 29 novam, se let FSI ki'nn vini, ki'nn koz tou seki inn arive. Divors, inn al get avoye mem de zour apre, merkredi le 1er desam. E seki inn arive, inn arive le 8 desam. Trwaziem zafer, mo pou dir ou, mes chers compatriotes, mo trouve ki lor MBC osi, zot pe pas enn bann version, inn arive dan lakaz Ebene. O, personn pa'nn mor dan Ebene. Li'nn pran so loto, li'nn sove, li'nn roule, li'nn al ziska Roche Brune dan lakaz so mama. E la, dapre version ki so mama inn done, kan li'nn rantre, li'nn gard so semiz dan loto, li'nn sorti tors ni, apre li'nn galoupe, li'nn al dan lakwizinn, so mama inn anpes li bwar pwazon, lerla li'nn tir sa kouto ki li ti pran, li'nn pran tou evidans, li'nn sove li. So kouto tou. Lerla li'nn pik kouto la ar limem, so mama pe rod separe, so mama osi gagn dimal dan lame. Apre li kontigne pik kouto la ar limem ziska li'nn sort depi dan lakaz, li'nn tonbe devan, e se la kot li'nn desede, dan lakour kot so bann paran a Roche Brune. Mes chers compatriotes, tou seki inn arive dan FSI, li extrememan grav, parski mo'nn gagn bann ransegnman ki dimoun inn avoy mwa, e la mo pou montre ou lor lekran. Premierman, mo bizin dir ou ki mo'nn gagn mesaz ki mo'nn trouve resaman dan mo Messenger Facebook, kot ti ena plizier santenn e santenn de mesaz. Me dan sa mesaz la, date le 1er desam 2021, 9h38 AM, ou pou trouve lor lekran, inn ekrir, "Hi Roshi, your beau-in-law Jaskraj has been set up by the CE of the FSC. They are planning to get rid of him as they need that position to place," ena nom enn madam la. Mo'nn blok li pou linstan, parski mo ena pou fer bann verifikasion. E inn ekrir the maîtresse of enn minis so nom. In the FSC. She is currently employed on contract on quite generous terms, and the only way for her to keep these perks is to join FSC in a permanent position. Hence why Jasraj would soon be kicked out. Sa, sete le 1er desam, mes chers compatriotes. Dram la inn arive le 8 desam. E sa mem dimoun la inn avoy mwa mesaz le 8 desam, merkredi, 7h20 PM. Li dir mwa, "Hi Roshi, so sad to learn about your brother-in-law. The whole episode was masterminded to hurt," mo krwar li'nn rod dir, "Jasraj, and they succeeded. I am sorry for your loss." E li dir ladan, "Other staff in FSC are facing the same issue, being harassed to the point of contemplating suicide." Mo finn osi gagn mesaz par WhatsApp de Misie Naren Gopi. E mo pou montre ou li a lekran. "Roshi, hope you're fine. To bofrer ti mari disturb kan li'nn vinn get mwa dan biro pou so defans. Sa lamor la pou repoz lor am e konsians de Chief Executive Takour de FSC, limem ki inn koumans tou." Sa se mesaz ki mo'nn resevwar lor mo WhatsApp. La mo pe fer enn apel, mes chers compatriotes. Tou bann dimoun ki travay dan FSC, tou bann dimoun ki kone ki'nn pase, mo sipliye zot, rann mwa enn servis, donn mwa tou linformasion ki'nn arive, fer mwa konn tou seki zot kone, amenn bann prev ver mwa pouki mo kapav determine ki finn arive, kisannla ki responsab, sa fami la inn fini net. Enn inn mor, mo ser inn tromatize, li inn gagn kout kouto partou, e mo nies inn tromatize, li inn gagn kout kouto, li osi, li ena zis 17 an. Sa sistem pouri ki ena la bizin arete. Mo'nn gagn ransegnman ki ena enn minis ki pe gard bann metres e inn nom dimoun dan FIU, inn nom dimoun dan FSI, inn nom dimoun dan Labank de Maurice e ena enn katriem ka dan EDB. Ena kat madam ki sa minis la pe fer so bann kouyonad ar sa kat madam la, inn donn zot bann gran pos dan sa kat institision la. Mo ena bann non la osi e mo pe fer bann verifikasion. La, seki mo'nn konpran, seki zot ti bizin tir mo ser so misie depi laba pou met enn lot metres, kouma ou'nn trouve dan sa mesaz ki'nn avoye la. Mo pe fer tou verifikasion lor seki inn arive, eski li vre ki sa minis la pe fer sa kalite travay la dan sa pei la. Mes chers compatriotes, mo ti dir ou enn zour mo pou bizin ou. Zordi mo bizin ou. Donn mwa tou linformasion ki ena, tou seki ou kone. Donn mwa tou bann prev seki ena. Tou dimoun ki kone ki'nn arive dan FSI, mem andeor FSI, oubien dan bann lorganizasion ki mo'nn dir ou la, dan BOM, dan EDB, dan FIU, fer mwa kone ki pe arive. Parski inn ariv ler pou ki sanz tou seki pe arive dan sa pei la. E inn ariv ler pou ki zame pa reariv sa okenn fami dan nou pei.